Nagas took a plebiscite in 1951, therefore, sacrifice for the sovereignty. No regret, no surrender. Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, etia Naga manu factional leaders khan hobi, civil societies leaders khan hobi, church leaders khan hobi, etia Naga political government cholai na thaka leaders khan hobi, sob manu hi Naga manu ekta kuribo lage. Moikhan ekta unite hobo lage, united hobo lage. Sob manu ketia Naga political issue etu kotha koi, etu la kotha he koi. Moi etu khan bishi dikhibo parise, thousand times tai khan etu koa laga dikhibo parise. Hoile bi kon bi etia tak bi etu yate ahi kene moikhan shuru kuribo lage. Yate he ahi kene moikhan ekta kuribo lage. Etu laga etia tak bi kon bi ko dikhibo para nai. Etu nimite moi aji etu Naga manu logote, Naga manu kote ahibo lage, kote ahi kene unite hobo lage, moi aji etu kobole aji yate ahi kene ase. Age te koa nishina leaders khan ekta kuribi, ekta kuribi, etu hi koi kene jai thakia laga moikhan etu sob dikhibo parise. Kote jai kene ekta kuribo lage, kote Naga manu laga rights thakise, etu kun nabisari kene ekta kuribo lage, ekta kuribo lage, etu hi hodai koi kene jai ase. Naga leaders khan, apuni khan ekta rasta bisari dibi na. Ekta rasta nabisari kene etia apuni khan bi khushi khushi koa laga etu dikhi ase. Ekta destination, ekta target point etu tu dikhi ase. Aru bi olop dur thaki ase. Bishi manu bi tate jabole mon, hoile bi tai ke rasta dikhai dia nai. Rasta etu te jabi hoi kena dikhai dia nai. Hoile bi, "O tate ase, tate jabi, tate jabi," etu koi thake. Rasta ekta bisari dibi na. Naga manu la rasta ekta ekdum bhal thakise, etu dikhai dibi na. Dusra jaga te side side te ekdum wild forest tate napathabi na. Hoile bi ekdum dangor rasta ekdum bhal thaka tate pathai ne Naga manu la destination etu punchai dibi na. Bishi leaders khan bi Naga manu laga destination target toh dikhi ase, jani ase. Hoile bi apuni khan rasta dikhai dia nai. Khali tate he jabi, o tate ase, tate jabi, etu hi koi ase. Hoile bi rasta dikhai dibi na. Rasta ite para jabi, ite para jale sida punchibo kobi na. Hoile bi apuni khan etia sabi, alag alag jaga te pathai ase. Wild forest te ekdum dur pai kene etu laga rasta khan apuni khan etu pathai ase. Ekdum highway nishina thaka rasta tate patha nai. Ekdum sida tera meri najai kena punchibo pare laga rasta ekta ase. Etu leaders khan apuni khan etu dikhai dibi na. Nahole hodai tate jabi, tate jabi, o tate ase, etu koile tu etu tu punchibole diktar hobo naki? Moi etu bhabi kena aji tu yate ahi ase, etu kobole ahi ase. Etu rasta tu ki ase? Naga manu ekbar sabi. Moi history base kuri kena moi etu koi thake. 1947, 14 August te Naga manu ki kuribo hoi kena kuri dise. Etu tu hoile tu kon kurise? Naga National Council. Taikhan 14 August 1947 te Naga manu bi ekta independence nation hoise, declare kuri dise. Naga National Council taikhan etu declare kuri dise. Aro jai kena 1951, 16 May te kon etu plebiscite conduct kurise? Aro etu ki kuribo nimite Naga manu etu kurise? Ebar history revisit kuribi na. Moi laga hisab te etu duita main points tu etu ase. 1951 te 16 May te moikhan bi ekta self determination, nijor nijor ke chalabo hoi kena world ke dikhai dia laga, India ke dikhai dia laga ekta ase. India manu tu etu Naga manu ke kuribole nadiye. Hoile bi Naga manu he ami khan tu dikhai dibo. Ami khan laga kiman thakise, Naga manu kiman manu khara kuri ase, etu dikhai dibo hoi kena ekdum dukh pai kena pura Nagaland birai kena Naga leaders khan kuri kena ahise. Etu duita stick kuri kena jaise hoile moikhan etu bi punchibo. Moi etu bhabi ase. Etia faction alag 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 hoi jaise. Ki laga naam ola ase najane. Manu laga naam, individual naam, society laga naam nishina. Eneka alag alag cholai kena jai ase. Moi age laga video te koa nishina, national laga issue toh manu laga naam para fight kurile ketia bi napabo. Moi etu bhabi ase. Etu para etia Naga manu khan, Naga factional leaders khan kon kon laga group te thakibi, apuni khan ekbar bhabi sabi na. Apuni khan moi laga video etu hunise hoile, video etu saise hoile, apuni khan bi nijor ke ekbar revisit kuribi na Naga history. 1947, 1951, tate ki kuribo nimite Naga manu declare kurise etu duita. Aru etu piche te ki hoise? Naga manu laga dukh apuni khan jane na najane? Etu duita declare kura nimite Naga manu kiman sacrifice kurise. Nijor Naga national worker ase kobo, Naga history najane. Etu kineka national worker ase kobo? Moi laga age te moi etu tu acceptable nahoi. Apuni ekta national worker ase koile, apuni nijor laga history tu sob tu janibo napare. Hoile bi main points khan etu khan jani na thakibo pare. Etu khan janibo lage. Nahole ketia apuni logote kunba manu ahina question kurile apuni ki kobole ase? Question mark dangor khai kena tate sorom khai kena apuni tate buhi jabo. Etia national workers ase. Bishi manu bi etu laga naam loi kena putani hoina birai ase. Apuni khan putani nakuribi. Naga history etu jani kena kobo parile apuni etu bi putani kuribo pare. Hoile kobo naparile apuni putani nakuribo lage. Naga National Council etu ase. Etia alag alag jaga etu khan ketia bi etu tu moikhan laga destination etu napunchibo. Hoile bi Naga manu laga rights tu hoile Naga National Council aru Federal Government of Nagaland tate thaki ase. Moi etu laga duita laga koa time te bishi manu bi moi ke against kuri kena ahe. Hoile bi Naga manu thik bhabi sabi. Etia tak bi etu duita laga etu celebration, celebrate kuri kena ahi ase. 14 August tai khan shuru kurise, Naga National Councils khan. 1951 plebiscite tai khan conduct kurise. Etia Naga National Workers alag alag apuni khan etu celebrate kuri ase nahoi? Ebar etu bhabi sabi na. Bishi manu bi Naga National Councils, Federal Government of Nagaland etu against kore. Hoile bi tai khan laga kam etu he loi kena jai ase. Etu ebar thik bhabi sabi. Eneka ase hoile toh tate ahibo lagibo naki? Moi aji etu ekta koi ase. Unite kuribi, unite kuribi. Ekta kuribi, ekta kuribi koi thake. Yate ahibi kun bi koa nai. Etu nimite moi aji etu ekta moi etu koi ase. Naga National Council te ahibi. Federal Government of Nagaland tate ahibi. Ahi kena ekta kurina eke logote fight kuribo. Naga manu la rights ekdum clearly thaki ase. India manu ketia bi tate deny kuribo naparibo. Hoile bi etia laga talks khan ketia bi taikhan etu acha nakobo. Ketia bi etu toh dibole naparibo. Kile mane moikhan etu rights, moikhan laga rights thaka jaga te moikhan etu talk kuri kena ja nai. Etu nimite taikhan Government of India etu toh ketia bi etu acha nakobo. Aro Naga manu la case toh hoile India la hath te thaka nai. Naga manu etu bujibo lagi ase. Kile mane 1960s te sabi, India manu logote talk kuri kurise, napare. Etu nimite jai kena A.J. Phizo tai UNO te, United Nation te tai memorandum pathai dise. Naga laga case toh etia tak bi UNO te thaki ase. Etu toh sob manu bi etu janibo lagi ase. Government of India logote kotha kuri thakise. Hoile bi taikhan dia nai. 1960s te. Etu nimite Naga leaders khan, Naga manu laga memorandum, Naga manu laga dukh sukh, aro Naga manu laga rights etu jai kena UNO te pathai dise. Under the leadership of A.J. Phizo, NSC FGN government. Taikhan etu Naga manu laga dukh tu internationalize kuri dise 1960 para. Naga manu etu bujibi. Aru United Nations takhan bi receive kurishe hoi kene acknowledgement letter etu bi pathai dia laga moikhan etu bi dikhishe. Eneka ase hoile toh Naga laga case toh hoile India laga under te nai. Moi tate kobo pare. Etu para Naga manu leaders khan, educated manu khan, para manu, intellectuals manu khan, apni khan etia uthi kene etu United Nation te punchibo lagibo naki? Dusra country logote jai kene kobo lagibo naki? Etu moikhan Naga manu ke dukh kuri dia, torture kura, more dia, etu khan jai kene etu ICC, International Criminal Court hobi, International Court of Justice hobi, tate moikhan etu case file kuribo lage naki? Moikhan tate case file kuri kene tate hi case lobo lagibo naki? Ji hoile bi moikhan etu jitibo. Kile malen poila 1950s, 60s, 70s phale India manu ekdum galti kam kuri kena thaka etu dikhibo parishe. India manu etu ekdum kobole etu tu bhoi khai ase naki? Moi etu bhabishe. Kile mane takhan bishi etu humanitarian etu law to violate kuri laga dikhishe. Bishi manu bi etu hunibo pare. Ketia etu Jawaharlal Nehru tai on the deathbed moribole thaka time te tai ki koishe? Apni khan etu huni na nahuni? Tai mon napunche laga, mon dukh howa laga tai koishe. Naga manu logote bishi bia kam kura nimite tai bi mon bikhai kene tai kowa laga moikhan etu hunibo parishe. Nijor leaders khan bi etu jani ase. Naga manu ke humanitarian laga law to violate kore to. Hoile bi Naga manu hi ekta na kuri kene eneka jai thaka para moikhan solve kuribo napara to etu ase. Moi aji koi nishina kote jabo lage, eneka kuri kene fight kuribo lage. Ebar ete ahibi na. Aru moi age te koishe, age laga video te. Kote galti hoise, etu bisari bisari kene, ete galti hoise, moikhan tate para shuru kuribo. Etu bisaribi na. Etu tu nahoile bishi diktar hobo hoi kene, moi aji etu koi ase. Aru last te moi koi kene jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Moi etu koi kene jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.